Ndine Raymond Kataika ndipo ndikulandireni kuchokera pano pa Chitowo Trading Center. Chitowo ndi malo amodzi omwe ali mmodzi mwa mfumu yayikulu kaphuka m'boma ili la Dedza. Ndipo lino ndi limodzi mwa madera omwe ali mu constituency ya Kasina, Dedza Kasina, ndipo amene akuyimira chipani cha MCP mdera limeneli pa zisankho zomwe zichitike mwezi wa Mawawu pa 16 September ndi a Joshua Malango omwenso anali phungu wa kunyumba ya malamulo mdera limeneli kuyambira mchaka cha 2019 kufika chaka chino. Ndiyetu lero mtsogoleri wa dziko lino akuchititsa misonkhano yoyimayima yokopa anthu m'boma lino la Dedza kuti adzamuvotere pa chisankho chimenechi cha mwezi wa Mawa. Ndipo amodzi mwa malo omwe ayime ndi panopo pa Chitowo Trading Center, ndipo pa malo pamenepa pasonkhananso mwana wa munthu ngati mmene zakhala zikuchitikira konse kumene mtsogoleri wa dziko linoyu akupita. Ndipo pakali pano galimoto zamwe zimakhala pa ndipiti wa galimoto pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino tsopano zikufika pano pa Chitowo, ndipo anthu onse maso ali kunjira kumeneko kuonetsetsa ndithu ndi chidwi chifukwa pali anthu ambiri ndithu mwina mtsogoleri wa dziko lino amangomumva mawu sanamuone, nde uwu ndi mwayi wawo woti amuone, nde kukwezatu m'manja mwamba anthu onse chisangalalo kuti lero mtsogoleri wa dziko lino wafika kuno ku Chitowo. Ndiye pompano ndili ndi mtolankhani wathu amene ndi Miriam Kaliza. Miriam, iwetu wadutsa konse kumene mtsogoleri wa dziko lino akudutsa kucheza kuyankhula ndi wanthu kuwapatsa mfundo zosiyanasiyana. Mmene tikufika pano pa Chitowo, ndemanga yako ikhala yotani pa ulendo umenewu mmene wakhala ukuyendera? Zonadi kummawa kuja tinayamba ndithu kumene ku Kanyezi Trading Center kwa mfumu yayikulu chiri Chimwendo, tafikanso tupanjo nja Trading Center kwa mfumu yayikulu Kachere, kenaka tinafikanso pa Maonde Trading Center kwa mfumu yayikulu Kachere komweko kumphuzi uko. Ndiye tinadzafikanso pa Chule Primary School kwa kaphuka kumeneko. Pano patili pa Chitowo Trading Center kwa nsinyo chifi kaphuka yemweyi. Chomwe ndinganene nchokuti uthenga ndi umodzi. Mtsogoleri wa dziko lino akumema wanthu kunena kuti akavote. Mfundo yayikulu imene akufotokoza ndionena kuti kuyambira 2020 kuzafika lero 2025 achita zitukuko ndithu zambirimbiri zosiyanasiyana. Panali mavuto amene anabwera mkatikati mwina ena zokhudzana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, ena okuti sana akathanso kuchitira mwina ngati dziko ngati boma, nkhondo zimene zimachitika maiko ena zimene zinatikhudzaso kuno ku Malawi. Ndi akunena kuti iwo anadzaladzala zitukuko amene akuti ndi maziko. Ndiye panopa kupempha voti kuti anthu apatsenso votili kuti apitirize chitsanzo chimene akupereka ncha nsima, munthu sungakandire nsima ndi kuyisiya umatchakula. Ndi akuti anthu apatse voti kuti apitirize pamene alekera. Chabwino, ndetu ndikuona pakali pano mtsogoleri wa dziko lino wakwera galimoto ya mpanda kukweza manja mwamba, anthu onsenso chimodzimodzi kukweza manja mwamba, ngakhalenso mayi wa fuko la Malawi ali limodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino. Ndiyetu ngakhale achinyamata ali ndi chidwi ndithu kuti taona a president lero. Ndiye nthawi ino zonse zikuyambika, ndikusiyeni manja mwa amene akuongolera zochitika pano. Ndilomweri sitikusintha boma, tikuti boma imani pomwe mwayimapo sikulibenso malo uku. Pamene mwayimapo achakwera ndi amuwaona pamwambawo, sikutinso kuli malo ena, musakankhane. Tikudziwa mmankonda kwambiri chakwera, koma zatheka ndi awali pamwamba achakwera. Ndi angati mukaona achakwera? Kwezani dzanja. Kuti Mulungu akudalitseni. Tichite kwacha wamphamvu wina. Kwacha Dr. Chakwera boma ndilomweri sitikusintha.
boma. Zikomo kwambiri, ndinati muime pompo mwayimapo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. A president wathu okondedwa Dr. Lazarus Makafe Chakwera takulandirani pano. Kuno ndi kwa senior chief Kaphuka, koma mujana kulandirani kale kuja, ndiye kuti silibwerezanso kuti tiwapempha ayankhule. Pepani gogo pakuti munatilandira kale kuja. Bwana, mawu awiri atatu ndisana kuonetsereni wana amene akuyima kuno. Kuno ndi kumene adalembetsa bwino Dedza yonse. Anthu akuno adalembetsa mavoti mwakatiti. Anthu akuno mutawapempha kuti akalembetse adakuverani, ndipo adalembetsa mwakatiti. Ndi angati mudalembetsa apa? Ndi angati? Mene mukuonera mubwana anthu amene wangolembetsa, mukuyankhula ndi anthu okaoka amene akaponya voti. Anthuwa ali nazo zothokoza, ngakhale pa umunthu ali nazo zina zopempha. Koma kuno bwana, mwafika kuno nimafuna nkuonetsereni kudachitika maprimary. Ine ngati secretary general mati nkuonetsereni mwana amene adawina kuno maprimary, Joshua Malango. Bwana president, mukudziwa kuti makonstituency awa awonjezeredwa, asinthidwa. Amalango tsopano awonjezeredwanso chigawo chakuno. Ndoti amalekeza uko, amalekeza kuko, kuno samafikako. Koma tsopano chifukwa cha kuonjezera kwa dera, tifuna tsopano anthu akuno aone zipatso zimene anzawo kuntundaku akhala kuona nthawi zonse. Anzawo adyerera nawo utsogoleri wa Joshua Malango mwana wanu. Koma chigawo chino kudali vuto ndithu. Tsopano lero mwampatsa mwana wawo kuti atumikire, agwire ntchito. Joshua sali eka, aliso ndi kansala, atachulani dzina ndi wodi imene mukuyimira. Bwana president, ine ndinasitana Manase amene ndikuyimira chipani cha Malawi Congress Party kuno ku Chitowo wadi, mwana wanu wa mbewu. Zikomo kwambiri. Akuti mwana wa mbewu. Ndiye kuti akuluakulu ali apawa mtima wawo umene akufuna chitukuko chonse chimene mukupereka dziko lonse kwa ma MP. Tsopano Joshua Malango asenzenso dera la mbali ino. Ndimpemphe Joshua kuti apereke moni kwa inu a president, komanso ndikatero ndidzabwereza kwa ine kuti ndidzakudzutseni kukupemphani kuti mwayankhula anthu awa. Joshua Malango. Dzanja mwamba, dzanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Pa 16 September watu ndani? Watu ndani? Your Excellency Sir Dr. Lazarus Chakwera, a president atu adziko lino komanso achipani chathu cha Malawi Congress Party London mwanu masanano. Mai watu, mai wafuko, mai Monica Chakwera London sole mwanu masanano. Mlembi wankulu kuchipani chathu cha Malawi Congress Party yemweso ndi nduna ya maboma ang'ono Bamo Richard Chimwendo Banda London mwanu. Alijono chairman, alijono chairlady. Bwana chifole ndongo wa udali mundiloli ulemu upite muyenera kupitamu. Bwana masanano takulandirani kuno ku Dedza kasina constituency pano ndi pa Chitowo primary school. Bwana mene akambira Bwana SG muchi constituency ino idalembetsa 41,496. Ndipo ndi constituency imodzi mudedza muno bwana imene kulibe chipani chilichonse. Kuteko kuno phungu amene apikisana ngwa kongeresi kulibenso chipani china chilichonse. Ndi constituency imene bwana chiyambireni sanavoterepo chipani chilichonse koma chipani cha Malawi Congress Party. Ndi chifukwa chache masanano Your Excellency ndimafuna ndikutsimikizireni kuti pamene mabwera kudzatikumbutsa chifukwa inu simuchita kampeni. Simungabwere kudedza bwana kudzachita kampeni. Kuno nkodza ngoti kumbutsa kuti masiku aja atsala masiku 18. Lachi 19 tukavota kuti mupitirizeso zaka zina 5. Ndipo mavoti athu kuno 99.9% ose bwana mudzatenga. Ndipo izi ndikukambaso bwana osati constituency khaino koma ngati Dedza yonse chifukwa kuno kudedza pali zambiri zimene mwatichitira bwana. Timafuna tithokoze msewu umene mwayenda uku bwana
udayima kalekale ena adatinamiza kungopaka ngati akuzira msewu watete koma contractor wabwera amene wayamba ntchito ndipo tikuyembekeza kuti zintiko zimene mwayambazi bwana simulekezera msewu watete wayi pamene mukoza watete mwakhota paja kuchoka pa Chitowo msewu umene umakafika mpana kukamphata kulilongwe ndiye kuti tikuyembekezeka bwana kuti pamene mukupitiriza chifukwa ntchito zanu anthu azidziwa mmene mwasinthira lilongwe mmene mukusinthira misewu yosiyanasiyana kunonso tikuyembekeza kuti mukalowaso pa 16 pano bwana kuyambira pa mwenje mwakhota paja tikafika mpana kukamphata kuti mutikire msewu watala. Ndithokoze bwana Your Excellency masabata angapo tinayankhulana kuti msewu umenewu anthu ambiri ena adayapo miyoyo ifo pali bridge imene imalumikiza constituency ino ndi constituency ya kwa Bisai ya Lilongwe Nyanja kuona pa Malondera koma contractor mutanena bwana apanga advertise kuti timange bridge imene kulumikiza kuno ndi constituency ya kudiamphi ku Lilongwe ndipo contractor bwana amatiuza nduna kuti pomatha mwezi uno akhala kuti amaliza process yopeza contractor kuti ayambe kukoza bridge bwana tikuthokozani bwana feteleza kuno anthu amagula koma chaka chino mene anavutira muja ambiri sadagule ndiye timafuna tipemphe bwana kuti mene mwalamulira muja kuti chaka chino tiyambe mwachangu komanso bwana tinamva mukunena kumponera kuti mutsitsa mtengo anthu akuno safuna zambiri zolandira ndodzilimbira paokha mukatsitsa mtengo wafeteleza uja bwana tizitha kugula tokha tikuthokozani bwana chifukwa cha ichi anthu akuno bwana timakonda kupanga zaulimi tithokoze chifukwa cha mitengo imene mudatipatsa anthu kuno sankadziwa kuti kugulitsa thumba limodzi la soya 100,000 akhoza kugula thumba limodzi la feteleza chifukwa mbuyomu maboma onse aja amatibera feteleza amatibera soya wathu amatibera nyemba zathu amatiberanso chimanga chathu ogula kudedza kuna dali imodzi amachokera kumwera amagula teni kwacha pakilo koma pano chimanga bwana muneka mtengo wabwino alimi wasangalala ngati chinavuta chaka chino ni mvula chifukwa kuno kudedza timalima bwinobwino timadyetsa maboma ambiri koma chifukwa choti mvula inavuta bwana kanjala kuno kalipo tithokoze kuti chimangacho chimabwera koma ambiri sadalandire pamene mukuyang'anira bwana maboma enachi tikumbukireni kuno kudedza makamaka kuno kudedza kasina constituency bwana maplani anu angongole anifi kuti khale banki tikuthokoza awiri atatu analandira koma amene akambira anduna muja bwana constituency yaku musikuno ambiri sadalandire chifukwa kuti kunali ngati kumasiye pamene andipatsa kuti anditume ine bwana ndikhulupirira kuti bwana ulasada vote mukozothandiza kuti awiri atatu kuno magulu alandireko ngongole yanifi bwana potule ndongwa utali zoyankhula zikanakhala zambiri tithokoze kuti patatha zaka zambiri mafumu athunso ahala ambiri analibe mwatipatsako koma ambiri ena atsalako mafumu amene sakulandira mbonati mwatithandiza kuti ena atsalache azilandira nawo sonso halawo zitikukonza ambiri bwana tikadapempha chifukwa kuno kumasiye anthu akoma ndiwe ndikakusimikizeni bwana 16 September chifukwa ine ngopitiriza kale inunso bwana ngopitiriza kale pamene muti kumbutsa kuno kudedza musadandaule 355,000 imene likudedza kuno bwana ngati ine district chairman imene jamutenga 99% chifukwa kulibe chipani chilichonse chimene chingabwere kuno bwana anthuwa sitinkadziwa kuti zingathezaka osamva kuti munthu wachi albino wasowa ambuye azikudalitsani bwana zikomo kwambiri bwana president inenso kuno singachitendale chifukwa ngati pali anthu amene adasunga chipani cha Malawi Congress Party chikuzuzidwa chili ku opposition anthu ake ndi awa anthu awa wasunga wauze za tambala wakuda amamudziwa tambala wakuda vuto limene akhala kuno bwana nkulekelera dera kuti wena akatabwera wathandize anthu akhala pamasiye kwa nthawi yayitali koma amene mukudziwira bwana mwana uyu zimati mutapereka feteleza kuja kuntundako mbiri yake iliko amakatuta yekha pa matraki feteleza kumagawa kumeneko tindi chiyembekezo kuti Joshua kuno dera linonso alisamala chimodzimodzi chifukwa anthu awa azuzika koma kwa nthawi yayitali anthu awa kufuna thandizo litabwera china chimene anthu awa bwana mujanenera Joshua mwakhazikitsa nifi kuti khale banki chifukwa nifi ija poyamba imakhala ya anthu onena kuti adzipanga business zosiyana koma pano mwatambasula kuti alimi nawonso akatenge ngongole za nifi kunokonsewa ali apo ochuluka ngoti akagule feteleza osati matumba awiri koma matumba ochulukirapo kuti paokha azidzidalira bwana ndimafuna nene mawu awa
pamene tikavotera inu pa tambala wakuda kuno chipani cha Congress Party timadziwa tambala wakuda sitidziwa china chilichonse ayi wena akabwera kuti asokoneze pakuti ndimokrasi koma ndabwera pano ine secretary general chipani chimene iwowa adatisungira ife anyamata nachisamala chizindo chake sichidasinthe chipani chimenecho mtambala wakuda tsono ine ngati secretary general pamaso pa inu president Dr. Lazarus Makafe Chakwera sindifuna anthu awa asokere chifukwa wena akamabwera nkwauza da asokere afuna kuti akhalebe pamwasiye timati umasiye umene uja uthe tsopano ntchito zimene taona uko tizionenso dera lino tsono sitingamuyeluze munthu oti sidamuonepo sitingamuyeluze munthu oti sadagwirepo ntchito tufuna kuno mwana uyu ife ngati nduna mukatituma tizimuyang'ana ndi mafumuwa chifukwa anthu awa miyo yawo afuna itapita patsogolo afuna chitukuko chimene mukupereka dziko lonse chipite patsogolo nde ife maso athu kuno tsopano tufuna tione kuti Ayoswa athandizeni wanthu mene Achakwera akunenera koma Ayoswa awa chizindo chawo mtambala wachani wakuda uyu asisokera asasokerenso mmabodza yayi kuti ayi Achakwera akufuna uyu Achakwera afuna uyu ine secretary general ndanena pano momveka bwino ndi mawu amene wa excellency ndikupempheni mwayankhula abale wanu akudedza amene ali nganganga pambuyo pa inu ndipo sangabwerere ku DPP sangavotere DPP chifukwa akudziwa kuti pangolini wawo ndinu Dr. Lazarus Makafe Chakwera zikomo kwambiri wa excellency Kwacha! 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 Asinyo Chief Kapuga, gogo watu, ndikuthokozeni kuti mafumu enanso akuluakulu aenda nanu monga Jainkosi Kachere pano amene nayamba nawo mamawa ainkosi kumwendo. Zikomo chifukwa chomagwirizana chotere ndikuthokozeni achimwendo ndinonse akulikulu la chipani cha Congress ndikuthokozeni kwambiri original chairman chilondola regional chairlady when nalumo komanso tuku naiwala kuti mafumu achewe na mwandanda uku zikomo kwa basi zikomo constituency ya nyunyu ino yakasina Dedza kasina ndiye poti vameki vadulanso ma constituency kuti akhale motere kuno tithokoze tere ineyo nakondwa kuti nadyakapo kuno napaundako kuno angasuyira onana masoni masa ukhala tizilero rwani chifukwa nkhani yake siyonera kuti kodi kuno president mkavotera ndani ngani imeneyo ngati president wodzika kale vani mkavotera ndani tsono alipo alukayika za Malango Joshua MP mkavotera ndani nanga mzake Manase uja kansala na ameneyo vani mukamvotera vani okondedwa ichi tukumbatu ife nchakuti ku Malawi kuno zitukuko tayamba nzikuzikulu koma zizitsika tsopano kuti zifikirenso madera akumidzi kuno chifukwa zituko tumanga ife nzolimba zokhalitsa misewu tumanga ife niyolimba tele contractor uyu wapika pa msewu wopita kwa lobiu tamuziratu chifukwa kwinako tidaona kuti mankhala ngati uzira mnyumba ntchito samanga chotere ayi chifukwa sikhalitsa koma tifunayi alime msewu wolimba ndipo zimenezo zikapitira tsopano matauni ang'onoang'ono monga tupititsira madzi magetsi ndi zina zotere zithandizire kuti Malawi asavutike ayi
ino amene muli alimi chifuna kumverani kuti kuno mmadalira ulima ndipo kuti tizitchula za njala nchifukwa chakuti sidalime bwino ulendo wapitawo pazifukwa 1 fetereza namba 2 vula kagwedwe kake mava choncho tuwani ndiye tifuna tikonze zonsezo panopa fetereza ali panjira nzona ndithu tifuna kuti afalikire achuluke titsitse mtengo wena akungokweza feterezayo adagula chaka icho koma akakweza chaka chino sizoona zimenezi ayi nkungofuna ukhaulitsana Malawi kuti Malawi tizingodandaula tsiku ntsiku monga tadandaula za shuga tadandaula za simenti ndi zina zotere zinazi nzadaladala mitengo idakwera koma ife tuyesetsa kuti tikagule kwa amene alukoza zinthuzi kuti zinthu zimenezi zikhale zochipa mtengo koma zinazo tukoza ku Malawi konkuno ndiye tudulitsirana chifukwa nchiyani kumabisirana chifukwa nchiyani kuti mitengo izikula chifukwa chonena kuti katundu wachepa mwadaladala zimenezo sitikufuna anthu kuno mudandaula ndiye iboma ili limamva madandaulo wanu telemise wadandaula mfumu mene naima pachule apo pa sukulu adandaulanso za aphunzitsi boma limene lakweza aphunzitsi uposa maboma ena onse ndilinoli boma limene lalemba aphunzitsi ngakhalenso anamwino boma lake ndilinoli ndipo tifuna tionetsetse kuti sukulu iliyonse ithandizike ikhale ndi aphunzitsi okwanira boma limene lumanga nyumba zosiyanasiyana za antchito za chitetezi ndilinoli wena amandandaula kuti ayi koma aphunzitsinso ambiri akukhalira kutali ambiriso sakugwira ntchito bwino chifukwa sakukhala malongosoka ndiye pofunikanso tizione zimenezo chilichonse chizikhala nsitepi yake tikamapita patsogolopa tumvana kodi koma masitepi amene tatenga ifewa ndiye masitepi omangira dziko maziko oika chitukuko chokhalitsa anyamata ndi asungwana akhale anthu amene akuchita zinthu zowapindulira pa miyoyo yawo ndipo nifi imeneyi popeza tisandutsa banki tsopano tufuna kuti ikhale nkuthekera kopereka ngongole zosiyanasiyana kukwanira aliyense makamaka za ulimizi kuti ulimi upite patsogolo chakudya chikhale chopezekeratu kwa aliyense komanso zintchito zipezeke kwa aliyense chifukwa tifuna ulimi ngati business kulibe boma limene lagula zolima za alimi pa mtengo wabwino kosiyana ndi boma lino nzoonadi wena thukuta lanu lija mambwera pa khomo kakulandani ndiye popeza mwasowa pogwira mmangotayi nangatitani tengani koma makapeza ndalama za nkhaninkhani akamakapititsa kumisika ife tifuna inuyo ndiye mukhale woyamba kuona kuti thukuta lanu sidapite pachabe tugwirizana bati ndiye tifunanso kuti boma limeneli liyende mokomera achinyamatano makamaka uyo Joshua mwamuona apayo ni gulu la achinyamata amene autumikira ndamtenga Virumbiko Mumba injinia Virumbiko Mumba mwadaladala chifukwa zina zimene zikuchitika m'Malawi muno zomachita mwadaladala kuti anthu mkadzuka muzangotukwana chakwera zina wavumbulutsa ndi iyeyo ndiye tifuna anthu oterewa athandizane wonse achinyamatawa chifukwa iye uja wayimira achinyamata wonsewa kumpoto pano pakati ngakhalenso kumwera kuti tonse tionetsetse kuti dziko lizigwira ntchito yotumikira Malawi osati kutumikira anthu ochepa amene afuna kuti azingokhala ni ulamuliro pa zachuma wokhawo wena wosakhala mphawi mpaka kalekale zimenezo zatha ife tifuna dziko likhale nzikhwaya zake wena ndinuyo chifukwa tikupatsani kuthekera kwake kwakuti muchite zinthu mwabwino tikumvana amene pano telekunsa kutayireni nthawi koma kungokutsimikizirani kuti nthawi pangotsala tuma sabata awiri tsopano kwina akoteri kuseli kwakeko tizikavota tumvana twanu ndiye wosakayika mpang'ono pomwe president mkavotera nda MP mkavotera nda kansala mkavotera nda
tere kumuwadziwa anthuwa nkhope nzosasowa chitambala wakuda ngosasowa ndipo inu mukachita zoyenelerazo manambala amkhaninkhani ngati 41,000 ngofunika wonsewa akavote chifukwa voti ya ulendo uno ni voti yofuna kuti chiwerengero chake chichuluke koposa Dedza sideweza iya timadziwa zimenezo koma aliyense tiyeni mukavote nyani samlekera munda izi tifuna zipite patsogolo kuti aliyense akondwere ndi chipatso za ntchito imene mukugwira komanso maziko amene tayala. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwa basi. Zikomo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula pa khwimbi la wanthu limene lasonkhana kuno ku Chitowo Trading Center mboma lino la Dedza, ndipo watsindika mfundo zimene akufuna kuti boma lake lichite kuchokera pano mpaka chaka cha 2030. Ndipo pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano watsika galimoto ya mpandadenga imene anakwera, ndipo ukakwera galimoto ina kuti ulendo wocheza ndi kuyendera anthu mboma lino la Dedza upitirire. Kuchokera kwa ine Raymond Katayika, tsopano ndikubwezereninso ku nyumba zathu zolutsira mawu mu mzinda wa Banda ya Zikomo. Now, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyo. Cash yapeka. Osafuna makobiri zake hizo. Anzano kuphula cash kudzera mu cash yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo masewerowa. Imbani *43442*9#. Lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zizatsatidwa. Tikulandireni ku programu ina ya timbetse kuchokera kuno ku MBC. Nthawi ndi makhala tikukambira na nkhani zosiyanasiyana zimene zochitika mdziko muno. Timabwera pano kuti muthe kumamvetsetsa nkhani zimenezi.